Jom sama-sama kami. Caranya mudah. Hanya klik join button. Terima kasih. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam mengingatkan tentang tanggungjawab kepimpinan. Dalam firman Allah Subhanahu wa taala, Allah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wahai sekalian orang beriman, jagalah diri kamu dan ahli keluarga kamu daripada azab api neraka. Tanggung jawab kepada ahli keluarga. Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad dalam kata-katanya mengingatkan kepada tanggung jawab seorang lelaki, baik itu suami ataupun ayah, atas rakyat yang dipimpinnya, yaitu keluarga, anak dan istri, atau istri sahaja atau anak sahaja, yang merupakan tanggung jawab kepada pemimpinnya, yaitu ayah ataupun suami. Faham dom? Walihada di dalam beberapa athar dinyatakan, bila mana seorang lelaki itu lalu di sirat, nanti kalau dia tidak tunaikan hak daripada rakyat yang dipimpinnya, daripada keluarga dan anaknya, yang akan memanggil dan mengheret lelaki tadi daripada terselamat melintasi jembatan as-sirat adalah ahli keluarganya sendiri. Katanya ketika dia sedang lalu, maka ada orang berteriak daripada belakang, ya Allah, khudh haqqi min hadzal zalim. Ya Allah, aku nak tuntut hak aku daripada si zalim ini. Lelakinya orang baik, ahli masjid, dia pergi ibadah, dia pergi umrah, walhasil ibadah yang dia lakukan semua. Dia menoleh ke belakang, ternyata yang berteriak menuntut hak itu ahli keluarganya sendiri. Gal ditanya, bukankah segala keperluan kamu yang kamu mahukan aku penuhi? Dari segi keduniaannya, nak pergi sini, fadlu kasih, nak beli barang, dikasih duitnya. Katanya, ya dalam hal keduniaan, tapi kamu nampak kami tidak melakukan kewajiban, kau diam. Maka tarik balik, dah nak dekat lepas tu daripada surat, tarik balik. Sehingga ditunaikan dulu hak daripada ahli keluarganya sendiri. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Faham tom? Hada berkenaan dengan masalah tanggung jawab terhadap ahli keluarga, khususnya adalah laki-laki. Naam. Hendaklah anda memperlakukan mereka dengan adil dan saksama. Adapun adil itu ialah anda memenuhi semua hak-hak mereka yang telah diwajibkan Allah ke atasmu buat mereka, seperti nafkah, makan, minum, dan pakaian, bergaul dengan mereka secara baik. Termasuk adil juga, hendaklah anda menahan setengah mereka dari menzalimi yang setengah, dan anda mengambil hak dari yang menganiaya untuk dikembalikan kepada yang teraniaya. Dan ada berita yang warid bahawa seorang hamba dicatat sebagai seorang penganiaya, padahal dia tiada memiliki apa-apa pun selain keluarga rumah tangganya semata, yakni dia telah menzalimi mereka dari hak-hak mereka. Dia kepada orang tidak zalim, tak ambil duit orang, tak berbuat jahat kepada orang, tapi hak keluarga tak ditunaikan. Nafkah anak-anak dan istri tidak diberikan. Maka ini pun termasuk dia pemimpin yang zalim. Sebaliknya sama, bila mana anak tidak menunaikan hak orang tuanya, maka anak itu pemimpin yang zalim kepada orang tuanya. Bila mana istri tidak tunaikan hak suaminya, maka dia pun pemimpin yang zalim terhadap suaminya. Kullukum ra'in, masing-masing daripada kamu adalah pemimpin. Hanya ruang tanggung jawab kepimpinan laki-laki adalah lebih berat berbandingkan ruang kepimpinan selain daripada laki-laki. Sentiasalah membelasi atau membelas kasihi mereka serta berkelakuan yang mulia dengan mereka, melapangkan hati mereka pada beberapa waktu untuk bersenang-senang tanpa ada yang berkaitan dengan yang dosa, sekadar untuk menghilangkan kebosanan dan kerisauan, namun kehebatan dan kehormatan tetap kekal. Ini tanggung jawab laki-laki. Nabi SAW bersabda, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Sebaik-baik kamu adalah
yang paling baik terhadap ahli keluarganya. Aku adalah orang yang paling baik terhadap ahli keluarga aku. Beliau orang yang paling sibuk di atas muka bumi ini. Beliau tidak pernah pun mengabaikan hak dan tanggung jawab keluarganya. Walaupun mempunyai tanggung jawab dakwah amanah yang besar, mempunyai keluarga yang ramai, tak seorang pun yang pernah mengeluh kepada Nabi kalau haknya tidak ditunaikan. Baik daripada ramah mesranya, baik daripada sembang-sembangnya, baik daripada belas kasihannya, baik daripada sikap romantisnya, daripada Nabi SAW, semuanya merasa dirinya istrinya yang paling disayang oleh Nabi. Dalam Sunan Al-Imam At-Tirmidzi diceritakan bahwasanya Nabi melarang seseorang untuk banyak bercakap selepas Isya. Makruh, kecuali beberapa perkara. Dimakruhkan banyak sembang selepas Isya disebabkan oleh kerana menggalakkan orang tidur awal supaya bangkit awal. Yang kalau banyak sembang selepas Isya, tidurnya lewat, maka bangkitnya pun juga lewat. Sementara malam ini mempunyai hak kepada muslim mukmin untuk dihidupkan dengan qiyamu al-lail. Asbab untuk dapat menghidupkan malam dengan qiyamul lail, tidur awal. Tapi sekarang ini jarang nampaknya orang tidur awal. Mungkin banyak tidur awal orang-orang tua. Tapi yang tidur lewat ini, yang segar bugar di badannya, belum dengan Facebooknya, belum dengan internetnya, belum dengan YouTube-nya, dengan macam-macam. Kalau bukan pukul 1, pukul 2 tak tidur lagi. Kalau tak dipaksa dah, mata dah mengantuk, tak larat tengok, tak tidur-tidur. Kecuali beberapa perkara yang dibolehkan untuk orang sembang selepas Isya. Satu, bila mana perbincangan itu terkait dengan ilmu atau dengan dakwah. Yang kedua, kalau orang sembang-sembang dengan keluarganya. Sembang dengan keluarga selepas Isya tidak termasuk daripada sembang yang makruh. Kalau dengan kawan, dengan yang lain-lain, hal-hal yang isinya itu tak ada kaitan dengan dakwah ataupun ilmu, maka ianya adalah sembang yang tidak digalakkan. Yakni ingin memberitahukan pentingnya memberi ruang untuk beramah mesra dengan keluarga waktu malam. Karena waktu pagi sampai petang dah sibuk dengan urusan kerja kat luar, sementara istri di rumah tidak mendapatkan bahagian daripada kemesraan dengan suaminya, maka diberikan waktu malam itu. Oleh sebab itu, kehidupan rumah tangga ini adanya komunikasi. Yang menghairankan adalah bila mana ada suami kerja daripada pagi sampai petang, istrinya kerja daripada petang sampai pagi, atau sebaliknya. Kalaupun itu menjadi satu tugasan, hendaklah mereka kena berfikir macam mana ini bahtera rumah tangga ini jangan sampai ada bocor disebabkan kerenggangan antara pasangan suami istri tanpa ada communicate. Baginda Rasulullah SAW selepas Isya sembang dan terkadang dikumpulkan istrinya. Cerita Nabi. Gal satu hari Nabi ketika cerita, Siti Aisyah ada, Siti Hafsah ada, semua istri Nabi ada, Nabi sembang. Tentunya sembang-sembangnya Nabi ini sembang-sembang yang bermanfaat. Masa Nabi cerita itu menakjubkan sangat. Tapi tak diceritakan dalam hadis itu apa isi ceritanya itu apa. Hanya cerita itu menakjubkan karena dikomentari, dikomen oleh salah seorang istri Nabi. Katanya, ya Rasulullah, ini cerita macam cerita khurafat. Maksudnya kalimat khurafat itu kan biasanya digunakan hal-hal yang merepek lah, karena tak masuk di akal
Tapi ini maksudnya karena terlalu menakjubkan dan susah akal untuk boleh menerima, karena terlalu menakjubkan maka digambarkan seakan-akan cerita khurafat. Kata Nabi, kamu tahu tak khurafat itu apa? Pembahasan berpindah kepada khurafat. Jadi kalimat khurafat ini daripada dulu pun dah ada. Hanya orang tak semua tahu apa itu khurafat. Ya kan? Kita kalau paham khurafat apa? Hal-hal yang merepek, hal-hal yang tak masuk akal, atau hal-hal yang tak ada guna. Kata baginda Rasulullah mengatakan kepada istrinya, kamu tahu tidak apa itu khurafat? Kata mereka mengatakan tidak tahu. Kata Nabi, khurafat ini nama orang, orangnya baik. Orang ini satu hari dicuri oleh jin, diculik, dibawa ke alam jin. Di situ dia melihat keajaiban di alam jin yang tidak pernah dinampak di alam manusia. Ada pada masuk alam jin? Kalau boleh jangan. Dia melihat keajaiban di alam jin yang tidak pernah dinampak di alam manusia. Lama dia berada di alam jin. Selepas itu dikembalikan ke alam manusia. Tak tahu apa sebab jin culik dia jin tu seronok ke dengan dia ke, nak berkawan ke, Allahu a'lam. Falhasil dia dibawa ke alam jin lalu dikembalikan. Ketika dikembalikan ke alam manusia, dia cerita kepada manusia apa yang dia tengok di alam jin. Sementara manusia ini yang tak pernah tengok kepada alam jin menafikan apa yang diceritakan oleh khurafat tentang alam jin. Maka orang kata ini cerita khurafat, ini cerita khurafat, ini cerita khurafat. Apa sebab? Jahilnya manusia terhadap apa yang dilihat oleh khurafat di alam jin. Bukan tak wujud, bukan cerita merepek. Yang dengar tu tak nampak, khurafat yang nampak. Faham dong? Dah tahu cerita khurafat? Nabi ceritakan sejarah khurafat.